Kơkuh kơ neh met wa hăng ƀing gơyut hŏ. Hơnai dua ung mŏ mơi rai pơ ia anai, rai ĕp akan ƀơ̆ng. Ƀing neh met wa tơkră năng video dua ung mŏ mơi. Đăng ký ủng hộ kênh dua ung mŏ mơi hŏ. Bơni abih bang ƀing ayŏng adơi ta hŏ. Anai kâo kuai brơi ƀing ayŏng adơi ta, kuai pơ anăp brơi ƀing ayŏng adơi ta tơkră năng hŏ. Anai ƀing ayŏng adơi. Anai ƀơi rai pơ hăng ia, ia hrŏ laih. Mơ̆ng pơ anai lu mrŏk đơi pơ anai neh. Tơdah mơi nao pơ adih ƀiă ñu rơhaih ƀiă ia, ta lăng ñu hiam ƀiă. Anai pơ anai ia hrŏ ƀu hiam đơi ôh. Anai mơi nao ĕp ñuăl, anŭn neh lŏ. Ih kĕ ñuăl. Anŭn pơ anai gơ̆ mơ̆ng mrŏk, nao pơ tač tih anŭn gơ̆ mă mrŏk ôh. Ta huĭ arăng hil ta. Sơđưm dih kâo mă akan kâo hmâo anŏ the, hmâo the anŏ mă akan. Anai arăng ƀu brơi tah kâo mă. Jing kâo khĭn tah nao pơ rơhaih dih. Yua tăng ngui rơ̆k anai ĕp čom ƀơ̆ng. Čom hmâo ñăm ƀơ̆ng ta mă bruă. Tăng ñu lĕ neo đĕč ƀing gơyut. Thâo djơ̆, thâo ƀô̆ thâo anai. Tăng ƀu đĭ lĕ ta. Djơ̆ djai mơ̆n. Thâo lĕ. Mă. Akan djơ̆ akan hiam soh ƀing gơyut ah. Akan anai nao ƀơ̆ng ƀlai ta akan anai čơman. Hiam ih. Anai ƀing gơyut. Akan hiam. Ta kâo tăng pơ tač tih anŭn gơ̆ djơ̆ lu, djơ̆ lu hloh kơ anai. Rĭm mơ̆ng ta ñuăl tơm ta ƀu năm pleh anai. Hăt či mă bruă dơ̆ng, hăt či pleh akan dơ̆ng. Mrŏk anai, pơ anai anai. Tăng mơ̆ng mrŏk đơi, tăng pơ tač tih ñu djơ̆ lu. Djơ̆ đơi ôh. Čom ƀơ̆ng anai. Čom hmâo hrŏ prăk ta blơi gơnam Yuan. Djơ̆ akan hmang anai, tơman anai. Djơ̆ mơ̆n anai tơ anai. Tăng pơ tač tih gơ̆ djơ̆ lu akan hmang. Tăng djơ̆ lu đơi ôh. Djơ̆ đơi ôh. Đĭ đơi, ƀu djơ̆ đơi ôh. Hil đĭ, hil đĭ. Djơ̆ lơkar anai, gơ̆ djơ̆ dơ̆ng pơ adih gơ̆ rĭm mơ̆ng ta ñuăl lăm anai. Anŭn ta plơi dih. Dŏ taih mơ̆n lĕ. Dŏ taih hă? Dŏ taih ai. Dŏ 100 met glông. Ñu glông ñu. Tăng hăng brŏk đĕč. Tăng pơ tač dih kơ djơ̆ lu hloh kơ anai. Tăng pơ tač dih ta či huĭ laih. Kơ năng hil kơ. Kăn anai samơ̆ anai, kăn tơi. Kăn anai, kăn krañ anai. Kăn krañ, kăn čoh. Anai pôl mơ̆n. Pôl mơ̆n. Phiar mơ̆n, phiar tơi phiar. Tơi črŏk mơ̆ng kai anai. Tăng, tăng tơi kai. Yua lăng, yua lăng. Hiam anai. Tuan, kăn boh soh lah. Ƀuh, kơ rĭm kơ mơta ñu tơl, rĭm kơ dih. Kăn ƀing kăn rô, kăn rô yă lah ti tăng. Wơ̆t tăng kơ ha kơsăk tao. Anai jơ̆ lu. Quay nao hă. Thịt đi. Ka đah, đah tar poi ƀuh tơnăn. Tơi ta blơi số 01. Ƀuh anai nă jơ̆ lu dah. Được rồi. Kŏp, mŭk rô đơi. Anai kăn hmlang anai, ayŏng adơi tơman. Anai kăn hmlang anai. Kăn hmlang. Sơi lah mă ƀuh ƀô̆ kăn hmlang. Ih rah năng ñol năng kuai năng hiam năng ƀu. Ayŏng adơi mơi đŭt laih ñol mơi lăp tŭm anai đôč. Čom ƀơ̆ng sa hrơi anai. Sang anŏ mơi lu. Tŭm anai đu thâo ƀơ̆ng ah. Piơl piơl lăng gih. Kăn anai ayŏng adơi ta ƀơ̆ng jơman mơ̆n kăn anai ayŏng adơi. Kăn anai kâo wah či ƀơ̆ng biă. Rah, rah, rah. Yŏng đĭ ƀiă. 6 ký anai. 6 ký ƀă anai. Anai, bơni ƀing ayŏng adơi ta hŏ. Anai dua ung mŏ mơi năng ñol mơi đŭt laih, lăp jơ̆m anai kăn mơi djơ̆. Ƀing ayŏng adơi ta năng video dua ung mŏ mơi anai. Djru đăng ký djru kênh mơi hŏ. Mơi bơni ƀing ayŏng adơi ta lu. Mơi kơjưh tơ anai laih video mơi. Bơni ƀing ayŏng adơi ta tơkră năng video mơi tơdơi dơ̆ng hă. Blah, blah, blah.